Yes, molweni namkelekile nonke kwezi Chisave Entertainment, guys. Izolo it was Makhumalo's 37th birthday celebration. Ndiye ndambona ke ku Instagram wakhe posted ehleli nesisters zakhe becula happy, very happy, and even on Facebook uye waposta sisters zakhe kuphela, you guys. And as umntu ke othanda ke abakwamseleku and obalandelayo religiously, kudala ndimstalker utata umseleku ondimstokile utata from yesterday morning up until namhlanje 2 p.m. guys, ndenzela into yoba ndingaposti into engekhoyo, ndingaposti ubuxoki ndithi utata umseleku did not post umfazi wakhe ekunguThobile Mseleku. We all know how active utata umseleku is on his Instagram account, ungumntu othandayo ukuposta, but I regret to inform you bafethu intoba akampostanga uMakheyi on his Instagram, did not publicly wish uMakheyi ke happy birthday. Ndabona the only person who publicly basically wished uMakheyi birthday is umntanakhe ke ekungu Enhle. Ubhalile phayana, words fail me uma ngicabanga all that you are to me, thank you endlessly, I'm nothing without you, happy birthday mom. And the very second person ke who celebrated uMakheyi would be uMangwabe. Now of course uMangwabe ke ebekule video apho acula khona kunye nesisters zakhe guys, wafika ke uMangwabe wathi aw Mosquito, happy birthday mtase, basically throwing shade at uMakhwela for calling Mayeni, Makhe and uMangwabe the three musketeers. Okay, so it has become a joke and babizana ke mosquito. It's even worse guys because uThobile posted ke renovations zasendlini yakhe, wasibonisa ke wall frame yakhe. Unfortunately guys, kudala sizuma in zooming out but asimboni umthombeni kula wall frame guys. uMakhumalo is with ifamily yakhe, and so umhlawumbi ke uye wacinga utata umseleku into yoba yo njengoba ndingekho nje emzini akhe, why would I bother myself ndimushele happy birthday, why would I do such a thing? Khona ke i-comment endihlekisileyo into yoba uMakhumalo usazotshiwo phayana ke kuGogo Flow. This person says utata umseleku uzothi Gogo Flow umzilikazi akangifakanga nasezithombeni endlini wena owamupha yona. So yeah guys, nazo indaba ze horror. Let me know your thoughts and I will see you shortly. Bye guys.